Tsi. Gake le nyateƒe nua, me nenemae wòdze be wòayi eme o. Biabiae nye be, fika míaƒe exlɔ̃tatɔwo ɖe? Aŋlɔ exlɔ̃ ame wuiatɔ̃e le eme. Exlɔ̃tatɔ mawo ƒe dɔwɔƒee nye gba. Edze be exlɔ̃tatɔ mawo katã nava xo etsi ya akɔ yi ɖe woƒe exlɔ̃wo mee. Ya, akpe Everlove TV once again míeva edo ɖe eh, aŋlɔgã agɔwo ʋɔnu. Eh, enu yi ke ta ko mí eva afi ya gba koe nye be eh, nugbidodo abe ale ke míesenɛ ɖa all the time wobe wo ŋugbi dom le aŋlɔgã. Míeva be míase nu ɖeka eve ɖewo gɔme. Eh, míegba míeva tso ŋdi ame enye nu yiwo vovovo aɖewo míekpɔ teƒe egba le ŋkekea me. Wozɔ tso ekpɔm vovovo aɖewo yi ke magblɔ be teƒe yiwo mí menye nuka teƒewoe o. Míezɔ tso over five places wo míyi ɖe wova visit teƒe vovovo mawo. We just don't know the reason behind ye ta woyi ɖe teƒe vovovo mawo. Nenema ke wova va tugu egbe ɖewo kɔ tsi ɖe edzi woyɔm ɖe ŋume tum ɖe wo nɔnɔewo. We don't know the main importance of, of those things. Ta we want to find out. Ta ame tsitsi ɖeka le mía gbɔ yi ke yi hã enua srɔ̃m and he has much of this and we want to ask him what is the main reason why wòdze be nu yiwo katã na anɔ dzi le egbea ƒe ŋkeke me. Vision. Eh, me, em, es nate ɖe nyɔnu vie. Egbea gbãgbɔ, eh, nakpɔ be nane dzɔdzɔm afia, ŋke ma dzɔdzɔm. Oh, eh, ne miakpɔ nu ya dzi yim fia, eh, gbã menyi ba na aŋlɔ gbɔta blatɔ vɔ ŋutra katã eye aʋaŋuetɔ katã menyi ba na mi. Nu yi dzi yim miekpɔkpɔm afi ma, me sia ame didim be yeaxo kɔnu tɔxɛ wɔwɔ ƒe tsia ɔɖo yi hã eƒe aƒe me. Ale be ɖekawɔwɔ yi ke wo ewɔ gba na aŋlɔ gbɔta blatɔ vɔ ade katã eɖe hã nasu ye si. Gake le nyateƒe nua, me nenemae wòdze be wòayi eme o. Biabiae nye be, fika míaƒe exlɔ̃tatɔwo ɖe? Aŋlɔ exlɔ̃ ame wuiatɔ̃e le eme. Exlɔ̃tatɔ mawo ƒe dɔwɔƒee nye gba. Edze be exlɔ̃tatɔ mawo katã nava xo etsi ya akɔ yi ɖe woƒe exlɔ̃wo mee. Ale be exlɔ̃vi ɖe sia ɖe edze be wòade bubu ma exlɔ̃tatɔ ŋuti. Ale be egbea ne nu ma dzi ma dze nàvɛ tu wò xlɔ̃tatɔ. Ta meka ɖe edzi be ŋkeke nuŋgowo katã, nu mawo katã ɖɔɖɔɖo ano nu. Vevietɔe nye mía sɔhɛwo. Ne wònye be nèkpɔ be etsi ya le vevie ne ya, ke edze be nànya be yeƒe hlɔ̃ ele vevie na ye. Bia, biabia gbãtɔ ne wò sɔhɛ nye be, gbã enye wò hlɔ̃. Ne menye wò hlɔ̃ o ɖe, leke na wògafia va xo tsia? Ehɛ, ta nu yi kpɔm mi le afi ma wòdzi yi ma koe nye be, me sia ame dzi be kɔnu ye wowɔ fiya gbea, ŋutifafa yi ke wodzi na ŋlɔ gbɔta blatɔ vɔ adea katã, eƒe tsia eɖe neke yi hã esi elabe ne sue aɖe ka asi o eye wò hã nèvɛ ku tsi nèdi mea, ŋusẽ yi ke wone tsi afiya ege ɖe ema me ne wò hã zee le mia ƒomewo mea, ŋutifafa ma ava. Gake le emɔwo katã mea, biabia nye be dzixɔse kae nèkɔ nuawo mee? Biabia nye be ɖe tsi ya zã ge vɔ ne nɔviwò dze agɔ dziwò nàgali ɖe dɔme abe yeze tsi ya ta dɔ ge nɛ ya? Ao, mete ŋu dɔ ge na wò o. Gbã, woawò ŋutɔ wò ɖeka kple wò ŋutɔ ɖokuiwò. Nàto nyateƒe na wò ŋutɔ ɖokuiwò. Ne èto nyateƒe na wò ŋutɔ ɖokuiwò hafi ze tsi ya woa, nye ame xɔe se be àkpɔ emetsonu. Gake ne èɖe asi emɔwo katã ŋu, alé nɔviwò ɖe dɔme, wò ŋutɔ nànɔ fu kpem ɖe ta ahaxɔ tsi ya be ye zã ye ŋutifafa kpɔ ge le aŋlɔnyigba dzia, nya nye abe ame ɖeka ene nyemexɔe se o. Eyo ba aƒe na wɔ, aƒe lɔ ve. Eku la te ɖe ŋu, edɔ la te ɖe ŋu, aƒe la ƒe ɖe dua. Mawu mesia me wo nye. Enu kia ɖo be nye na. Aʋadada wo ku. Wɔno te nu. Wɔme va. Negbe nu xɔ via. Eyi nye gbea. Woƒe tɔƒe, woƒe nɔƒe, woƒe wo Aʋada le xɔ via me. Gbe ya míagblɔe na wo. Wowɔ dɔ la kpɔ. Mígase veve o. Woteke dzika, ŋutia, srɔ̃wɔ, kpakpo ŋuti ko. Mekplɔ ge, wɔba. Le wo fia, ne wo gazɔ vɔ ke. Okay. Go.